Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mengerjakan ekskavator. Di permasalahannya ini safety locknya tidak berfungsi. Setelah kami buka box bagian ini, kami cek, ternyata ini soketnya dimakan tikus. Kabelnya sudah kami sambung. Permasalahannya juga biasanya bagian ini juga yang biasanya sudah kalah ini, yang ada ini kayak platnya ini yang biasa kalah juga kalau safety locknya tidak berfungsi. Cek di bagian ini sama soket ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.